Imsefliden, timseflidin n Radio Lbahǧa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɛeslama-nwen ɣer tedwilt-nwen Farṣet Remḍan. Farṣet Remḍan d tadwilt i yettkemmilen yid-wen deg waggur-agi n ṣṣiyam d lqiyam d Lqur'an. Farṣet Remḍan d tadwilt n Duktur Saɛid Buyezri. Ɛeslama-inek, Duktur. الله يسلمك حجيبة، بارك الله فيك. فيك بركة. Duktur Saɛid Buyezri, nelḥeq-d العشر الأواخر deg waggur-agi n Remḍan, ad iǧazi Rebbi ncallah lɛibad-is, yeɛni s العتق من النار. Amek i nezmer nekni, Duktur Saɛid Buyezri, ad nfaṛes العشر الأواخر bac ad nejmeɛ aṭas n lḥasanat ncallah, wa ad iferreǧ Rebbi fell-aneɣ? بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar tedwilt-nwen Farṣet Remḍan. I tazwara, ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ imi ɣ-yefka teɣzi n leɛmer, yessaweḍ-aɣ s aggur Remḍan, u ncallah aql-aɣ nebda ussan ineggura, yeɛni 10 yyam ineggura n Remḍan. Neẓra belli llan wigad iɛacen leɛwam iɛeddan, Remḍan iɛeddan, ẓullen, ǧtahden, xedmen lxir, walakin aseggas-a nebder-iten s ṛṛeḥma, ad fell-asen yeɛfu, yerḥem. Mkul yiwen yeẓra ma i twacult-is, llan wigad yemmuten di twaculin, llan wigad yemmuten akka d lǧiran, d leḥbab, llan wigad yemmuten s lehlak wayeḍ, llan wigad yemmuten s lehlak-agi, s waṭṭan-agi n Corona, u lmut yiwet ssebba, mačči d yiwet. Lmeɛna-is tura, ad ten-id-nebder, ɣas aseggas iɛeddan, ilindi llan ɛacen, uẓamen yid-neɣ, aseggas-a ǧǧan-aɣ, ad fell-asen yeɛfu Rebbi subḥanu. Daɣ nekkni tura i d-ittmeslayen akka tura ur neẓra ara. Yiwen ur yeḥṣa, yiwen ur yeẓra melmi ara yeǧǧ ddunit ad iruḥ ɣer laxert. Lidalik ilaq ad tili lemfarṣa. Yakk ussan yelhan, uḍan yelhan, ad ten-ifaṛes bnadem di ṭṭaɛa, di lxir. Nnbi صلى الله عليه وسلم ithbet ama di ssuna-ines lqawliya, deg wayen i d-imeslay, ama di ssunna lɛamaliya, di lxedma-s. Di ssunna lqawliya, Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mbeɛd, f ayen iɛnan taɛcert taneggarut, yenna-d: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. يشير إلى الليلة المباركة، yeɛni ليلة القدر, i fi d-yenna Rebbi subḥanu: خير من ألف شهر. Ama sseɛd n win ara iweffeq Rebbi subḥanu, ad yili seg wigad yeqqumen Laylat Lqedri, deg wass yuẓam, deg yiḍ, taẓallit, dikr, d ttesbiḥ, kama s newwi ad d-necreḥ mbeɛd tamsalt-agi. Mbeɛd ad iwafeq Laylat Lqedri. Am akken iɛbed Rebbi akter n 80 ssana. ليلة مباركة, ɛzizet, ɣlayet s waṭas, d ayen imi ɣ-d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. Di lḥadit wayeḍ yenna-d: التمسوها في الوتر. Yeɛni, ur ɣ-tt-id-ibeggen ara. Ma d-yini في الوتر, imma iḍ n 21, neɣ iḍ n 23, 25, 27, 29. Madam ur ɣ-tt-id-ibeggen ara s lḥikma n Rebbi subḥanu, bac imdanen ad jtahden, ad farṣen, ad sɛun afud, u ad farṣen Remḍan, u xaṣṣaten taɛcert-agi taneggarut. Hata, mbeɛd ad d-nbeggen, yeɛni, amek ay yili lqiyam, amek ay yili tahajjud u kada. U Nnbi عليه الصلاة والسلام, di ssuna-ines lɛamaliya, كان يقوم بإحياء هذه الأيام أو هذه الليالي الأخيرة في العشر الأواخر من رمضان، يحييها، وكان يوقظ أهله كما ورد في الصحاح، فكان يقوم الليل حتى تتفطر قدماه، كما في حديث عائشة رضي الله عنها. Lidalik, awah a Ṛebbi, ad nfaṛes Remḍan, wa nfaṛes ussan-agi ineggura, العشر الأواخر من رمضان، ونسأل الله أن نكون من عتقائه, seg wigad ara yeɛteq Ṛebbi subḥanu si نار جهنم. Walakin llant kra n temsal mendubat di العشر الأواخر-agi neɣ di lqiyam di العشر الأواخر. Ilaq ad d-nebgen qbel tamsalt-agi belli Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Di lḥadit wayeḍ, asmi t-steqsan ṣṣuḥaba ɛan taẓallit akk i yelhan بعد المكتوبة, yenna-yasen: الصلاة في جوف الليل. Ad nefhem si laḥadit-agi belli Nnbi عليه الصلاة والسلام ibeggen-aɣ-id belli صلاة الليل, قيام الليل, d taẓallit lmufaḍḍala, ifḍel-itt Ṛebbi, ifḍel-itt Nnbi عليه الصلاة والسلام, yakk f ṣṣalawat nniḍen, siwa taẓallit lfariḍa aw lmektuba, yeɛni خمس صلوات المكتوبات. هذا من جهة. من جهة ثانية، Nnbi عليه الصلاة والسلام أرشدنا إلى مندوبات. Seg-sent أنه بنادم يكثر من تلاوة القرآن ومن الذكر، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وكذلك من المندوبات الإكثار من الاستغفار، خاصة di thuluth aneggaru, tselt taneggarut, من الليل، الإكثار من الاستغفار. Tagi meṭluba, والنبي عليه الصلاة والسلام كان يفعلها، كان يكثر ويأمر الصحابة رضي الله عنهم بالإكثار من الاستغفار في هذه الليالي المباركات، يعني خاصة في الثلث الأخير من الليل. وكذلك من المندوبات تلاوة أواخر سورة آل عمران. نعم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار، alma kfant الآيات. Tigad-agi, أواخر آل عمران، من المندوبات أن تقرأ في هذه العشر. D acu d lḥikma-ines, Docteur Saɛid Bouizri? حكمة عجيبة. أولا هي آيات تدعو إلى النظر في كتاب الله المفتوح والنظر في مخلوقات الله عز وجل، ad nwali, ad nexẓer deg wayen ixleq Ṛebbi سبحانه، التأمل والتدبر، وهي في حد ذاتها عبادة، عبادة التدبر والنظر، bac bnadem ad yissin Ṛebbi akter, u ad iḥemmel Ṛebbi akter, u ad t-yeɛbed akter. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. Yeɛni, سبحان الله, iḍ akked wass, amek mxallafen, tagi آية من آيات الله. وخلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الشمس لا تدرك القمر. نعم. سبحان الله. الذين يذكرون الله، أيضا إشارة إلى الذكر وأهمية الذكر. على كل الأحوال، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. بعدين قال: ويتفكرون، yuɣal daɣ tafekkur, في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وكذلك من المندوبات في هذه الليالي المباركات تأخير صلاة الوتر إلى ما بعد التهجد. Yeɛni bnadem ad iẓẓal taẓallit n lɛica, لأن صلاة القيام تشرع وتجي، yeɛni melmi telha, بعد غياب الشفق الأحمر. Insan iṣelli ṣalat lɛica, u ad iẓẓal ttarawiḥ ayen umi yezmer, ama rebɛa, ama setta, ama tmanya, ama ayen umi yezmer. Mbeɛd mumkin yertaḥ qalilan, mumkin, yeɛni, يعوض بالقرآن. Yeɛni ينوع في العبادات والطاعات. Ad iɣer Lqur'an Lkarim, u beɛdin ad yertaḥ cwiya, ad iɣer ttesbiḥ, ad yedɛu ciṭuḥ. الاستغفار والدعاء. الدعاء، والدعاء مخ العبادة كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، والدعاء هو العبادة. ثم يصلي صلاة التهجد، صلاة القيام في جوف الليل، إلى أن يدرك الماذا، yeɛni di ṣṣḥer, ad iẓẓal صلاة الوتر. Yeɛni مما هو يندب له تأخير، ad iwexxer bnadem صلاة الوتر، yeɛni في نهاية الليل. وثم بعد ذلك مع الأذان الثاني يصلي الرغيبة اللي هي الفجر، الرغيبة، ثم يصلي الفريضة ويرتاح. وبذلك، يعني، إن شاء الله يجتهد. Ad iqqim deg umkan-nni, ad iẓẓul ṣṣbeḥ, ad isebbeḥ, إذا استطاع أن يكمل ذلك، يعني، إلى غاية الشروق، ma ur yezmir ara, على الأقل، الله يبارك، يعني، yessaweḍ akk, ad t-yessiweḍ Rebbi akka, ما شاء الله. هذا توفيق من الله. Tagi فرصة، فرصة ممكن ur d-tettuɣal ara di lḥayat-nneɣ. Am akka d-nenna qbel ḥin, nenna-d belli llan wigad iɛacen aseggas iɛeddan, aseggas-a ulac-iten. Wa nekkni لا ندري. لذلك هذه فرصة ذهبية. Bnadem ad tt-ifaṛes. Wa واجب الوقت tura di zzman-agi, di lweqt-agi di nella, d wa. وكذلك مسألة أخرى حجيبة tesɛa lqima كذلك، وهو فعل الخير. تضامن. نعم، لأنه بقدر النبي عليه الصلاة والسلام كان أجود، يعني يكون أجود ما يكون في رمضان، ويتصدق ويفعل الخير عليه الصلاة والسلام في سائر الأيام وفي سائر الشهور، ولكن الجود-ines، يعني، يتجلى أكثر في هذا الشهر الفضيل. Nekkni كذلك الإنسان يجتهد بقدر الإمكان، ayen umi yezmer, خاصة مع ظروف الجائحة، ظروف الوباء، illa lixṣaṣ, illa taṣ lɣaci, lḥif yella. Ncallah ad mɛawan lɣaci, u ncallah الأجر مضاعف. ربي سبحانه يضاعف لمن يشاء. الأجر مضاعف ببركة هذا الشهر الفضيل. إن شاء الله يوفق ربي جميعا لصيام هذه الأيام المتبقية إن شاء الله ذي الخير، ولقيام لياليها. ولكن في مسألة حجيبة ilha ad tt-id-nebder, f igad, yeɛni, ur nezmir ara akka lqiyam s ibeddi, ad ẓallen s iɣimi, ad ẓallen s iɣimi, ولا حرج عليهم، ad ẓallen f yidis. Lmuhim, ur ilaq ara ad ǧǧen ussan-agi ɛzizen akka ɣlayen, ad ɛeddin kan akka mebla ma yella, ɣas bnadem yuḍen, yetyemmem, ur yezmir ara i waman, yetyemmem, walu kan deg umṭerḥ-is, على سريره، ولكن يصلي ma wac qder, ayen umi yezmer, ثم يكثر من الذكر، يلهج لسانه بالذكر، التسبيح والاستغفار وتلاوة القرآن. Win ur nezmir ara akka yeqqar Lqur'an, يعوض ذلك بالسماع. Walu kan ad yessemḥes, tura llan ttawilat, Allah ibarek, anda Lqur'an راه مسجل حتى di lhawatif-agi وكذا، فبالتالي باش يسمع القرآن الكريم. Bɣiɣ ad d-iniɣ المسألة المهمة كامل، أن واجب الوقت tura الاستثمار فيما بقي من هذه الأيام المباركات. إن شاء الله yefka Rebbi lǧehd bac ad s-nkemmel إن شاء الله di الطاعة، ونسأل الله القبول.